Mwanjo murina nigo cyaragire Chinsa Ikomi cyabana marogo bakinga gukorera ni SMS yito ya mwana itamaya dene ko mahina ya twandere kugusanga iguru ya kitego ikaboniga no kuburi kwano nyaro kuba mwana inchi go ikomari ni ngoma nyama ngana yu anyari ngo kwariganire nyorana abakonda gutubwatia sensemeri yemitanda sensema ya Facebook tonyora Ndizi TV News boygo sensemeri ya YouTube na tonyora Ndizi TV News nabo to tweet @Ndizi TV News boygo nabo tusangere kerengere kya ugwetera ase namba eyira screen yawo aba mwana inchi ikomari irinde ngomanyi ayamo na mange litariane Brighton Makori. Ekero tugujaka ni gabona bonjorodi ba nyorera sarende ne asensemo ya mashauri ya somo cy'ubusongo maega yo kuboka litukulera mambi na konyora ibanda byabo ni gobyanyarite bigo samba ngo sini gobyanyarite biko bwatumurero na gusali amali amange abonjorodi abo ni gabona barere asale ibanyorere asebona baburi mugabana bwe county ya Kisii James Umalibongwaye kubarigereria na kubayinyora eliko iranira ebyasara byabo asomo cy'ubusongo. Ya toberere igaiga mashauri tingo nyara kwereza lakini mweka muroche igavana ya itongwae otarati koru obisi koranze otire gotaga igotorore ngokutore mnantu abakungwa abane ne kisingo mada togwetetea ndomaitinga n'umuntu okorira yayiga gusirike maene ne stima mna bagoteba uchunguzi ya koru serikali yaito etokonye kero nekagaiga nanyora umuriro bwatete kire gento kyayire pipi bantu bakorera kero muntu agwonse kanate tokonya kende lakini kene ngeyo twakonya nonye nsengoro kudarfini karuba ncha manyine dukagaiga akiwanega no moichana terasenga cho twakarwesimi astwale nyomba kaisa chenge kitu kama saa 12 na karwesimi ngomnyaka gotrimba kama yani kikende kingi kyabe keba makanya murire owasamba chiduka chonse koro kwa muzokera nabo na nyorango tuma mbikuru ese menyete naba murabwe chipikipiki na njitwenda kuchia naba buati kana babuati nabona chabaka na ikaga na nyoro umane nyumba yane yiyete sana ibintu nabo byarenge mevinge ibintu byoba 2 million byose nabo byayi na bibinde bisokiriko gisiko ga umubunge ogitutu cya South Richard Onyonga nigo olitkoria rero haika goikasama gajuye kiombe kya DCI imeyo mu cy'ubusongo hasanyaraga kuri koroboti maega yo kuboriwa n'umunachi maega yo gusabwa anyaraka goika gose karo umubwatani uri bwobosori bwa serikali nudin aji hamo aboreti abanyamuteneri b'abanyanyimbo gosokana kumubwata korengana n'ekingwana nyarika okwana somusangano oyomo ime yagusiye kero babatu musangano osiasa kulende Onyonga niga ikego ikase kiombe kigo sasa magaja DCI hasanyaraga kuri koroboti abagwakiri ba Onyonga banyara ba okwana negeta sen Ndizi TV banyara ba okwana amangana kubwatia. Oi. My name is Ratemo, counsel for Mheshimiwa Onyonga. We came here because of the summons by the DPP. I think you've seen the letter that was sent out, and Mheshimiwa obliged to the letter and obeyed the summons. So we've been before the officers from DCI and the police service, and we've had a candid chat with them. And as you know, there's a claim that he may have uttered words that are allegedly inflammatory. They didn't tell us what the words were, but we'll wait for further summons from them. They say they do not really. They're happy that Mheshimiwa came, or rather obeyed the summons, and that they shall give us further instructions if need be. So there is no really charge that has been leveled against him.
My name is Wilkins Ochoki. I'm one of the council that accompanied the Honorable Nyonka to the police station at the CID in Kisii. We've had a discussion with the officers. He's done a small statement relating to the summons that had been given to him to attend. As you are well aware, the DPP had given the police officers 7 days to investigate. We are not sure who the complainant is. They have not really told us what charges are facing him, but we have given our Mheshimiwa has explained to them his position. It would not be prudent for me to say anything, so thank you. Thanks for coming and God bless you all. Thank you. Ekero lingana liokorengwa borokiwa bamayakwirino jasi skuru wasenkutumia barama lioko yobotinda nete gutwaro kumusana nokonene ingobona barai na abantu abo banyande bakuri birengero byase bateruna nere byabana banyande bakorengwa nyuma batarerana asi skuru umworokia gwe skuru ya umworokia monene gwe skuru ya liondonga eyigotoka ase ebunge yenyali bali chache ose kosigei ingobona airengwane yokoboko asate biruna nere bya aborokiwa korengwa nyuma batarerana asi skuru erigotanga imebasokano yemerero elia kana kiwasi skuru ao Mwaji wa miadarati kwa wanafunzi ninaunga mkono kwa sababu tunaona kwa wakati huu wanafunzi wengi waliweza kujiingiza katika shida ya kutumia miadarati hasa wakati wa COVID-19. Wanafunzi walipokuwa likizoni walipata influence na hata wanafunzi ambao hawakujua utumizi wa miadarati waliweza kuwa introduced. So tunaona behaviors mingi kwa wanafunzi ambao wamebadilika, na wakati mwingine itakuwa ni vigumu kuaccuse mwanafunzi kwamba anatumia miadarati ikiwa hatutapata namna ya kuweza kujua kama ni kweli mwanafunzi anatumia sivyo, kwa sababu kuna tabia ambazo wakati mwingine unashinda kwa nini mwanafunzi anafanya hivyo. So hivyo ninaunga mkono serikali itoe mipango ambayo tunaweza kujua. Karoto tukarta zejisemi ni gobono mwasiri wejisemi Professor George Magonya riga kuburia bana siasa utabwatira ni siasa mo nejisemi asebona atebiruna bana siasa banyari bagutigana mangana nejisemi kolengana ni go mwako yoroberere amangana mange ase amangana yejisemi asatebiruna serikali ni oye arigandi mono asamatemo kagiro chuko chako mutinyo gatatu umwako yoga asebono umwako ya matemo chintunde isano akagiro korekana sense yeito ya Kenya kurende ni go mwasiri ya baburia bana siasa banyari bagwetanga chingwana chiri chiko chiranya chiko turwania masomo asense yeito ya Kenya anene kardo ndete kweriania kuja soba chorio bonne bo mwaka oyoiga boigo niko mwasiro ya tebiruna serikali ndete ko bikemero byabene likwena kya uno moroberio CBC goikana no asense yeito ya Kenya. Table was constricted and that the children should not worry. And the marking will also take into consideration the fact that the timetable was constricted. So there's no need to panic as if it is the end of the world. We just want to know, under these very difficult circumstances, how much we are able to be taught. There's also another small matter of another exam coming in December. That examination coming in December will be ready. Both primary, secondary, and grade 6 will be ready by the end of February. The importance of this is that we are in a transition period in Kenya, and politicians are politicians. But for us, as public workers, we must ensure that whoever takes over the country as a president does not interfere with the smooth running of our children's examinations. Abantu kuru sensemo ya gusini gobono base miwe koyeka chindagira cyabo kebachenu iri gwetanga kuru asamarwaire alia kortetwa ne chindagira kitege kiribuya rispa bosire numumanyi bw'ichindagira oyo twerera ekeratahira chobis cheta tabona nerebuya chindagira chingia chinyari koyeku kebachenu mono twachire kore bana nutritionist twarorere mwa mono abantu baita bagusi twebire indagera chitu akarire cya bakoro
twachire se western foods igo bono tubonete tuirane back to the Eden ingenchi twakarageire indagere chiri twakanyorire so bwangu chiri chiakarure mogondo totiga mangana yo kogenda si supermarket fast foods twete se chikef twabogori indagere twali mwayerero igo tokogenda abangina mono ango kwana za nutritionist ando musubati umongina ubone turane nyomba tuikaranse torosie plan itunga tokoragera chindagera tokuru tobeke nyomba irinde tuikaranse tochirosi koru preparation kuna gwachigora uchichore onyene bitoru usyo bochafu uchirosi buya by the time wika go chirosi chiara kere chiabere chinge chirageri family yawe chibanyore good nutrition asinge twachiro korra ingenche tokoragera ya tobeire twanyore gotwara maruira wao amariro ya berire gago goto cost a lot chinsa chiyo go chikwana nyagitari ochiko tebugori chindagera chinechi ubwentoragere ku runyomba eri ndiko kanyagitari kwa abantu bande easy time abarai kurwase county ya Usinigishu ni gobono baba bolire abarai bonsi korario marembe anene akarense genda tukwere no cyasoba cyorio bonne po mwaka uyo igase bono abatebire buna barabu kurwase county ya Usinigishu ni gobamenyete no marembe nebisa kubyonse bimenyete ansense meyo ni gobigendete korario marembe nande ni gobabanyande bakubori abarai batigo kwana chingwana kijanya chiguturwani marembe asense yeito ya Kenya asibono batebire buna barabu ni gobandete korario marembe asense mo eyo ya Usinigishu. So I want to urge leaders, don't plant fear in people so that they act and think the way you want. Let all Kenyans vote voluntarily. Those who have come to Uasin from all over this country are comfortable. They are doing business. You have seen we have even an MCA from Kusi community who are here. And they are comfortable with the community. That they have stayed here for that long. So let us not plant fear. We want to say this election will be peaceful before, during, and after. That is the resolve of the residents of Uasin Gishu. Nataka kusema tukiwa wakaaji wa Uasin Gishu kwamba sisi tunapenda amani na kila mmoja ambaye anaishi ni mkaaji wa Uasin Gishu, ni mkaaji wa Kenya na anakaribishwa hapa Uasin Gishu kufanya biashara, kufanya ndoa, kufanya kila chochote. Abana jebina ni gorero batia ni gweri ko chikora bigambero ko sego chugo guswania meroberio erase bigambero au imehiense yeto ya Kenya omoyega oyora gun mu chief justice Martha Koome oyote abuna yene renchire yamo yogo twara abo bisa asekyombe ya judiciary erikwenda kebuna aba chachi abose abana jebina ngo kibaro ko remeremo anene ekero ebina bigendete kurundekana go sebigendete guchurana asichikoti cheito asense yeto ya Kenya Martha Koome ni ganyar kaote abuna meroberio judiciary nero ni gendete kubike meroberio erikwenda kemunango kwareri gasi yabo asobwa sioku na korora abuna ebina mbiri guchurana asichikoti au meyense yeto ya Kenya. The next in line, Honorable Tessie Elaine Marianga and Honorable Mercy Kinanu Thibaru. I, Tessie Elaine Marianga, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people in the Republic of Kenya and to impartially do justice in accordance with this Constitution as by law established and the laws and customs of the Republic without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence in the exercise of the judicial functions entrusted to me. I will at all times and to the best of my knowledge and ability protect, administer, and defend this Constitution with a view to upholding the dignity and the respect for the judiciary and the judicial system of Kenya and promoting fairness, independence, competence, and integrity within it. So help me God.
I, Mercy Kenanu Thibaru, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya and to impartially do justice in accordance with this Constitution as by law established. That induction seriously. And again, it is now expected that this new way of working, we do not know anything called adjournment. Once pleadings are closed, judicial officers and registry staff should ensure that a file is not left idle in the registry and should be under action until conclusion and closure. In other words, all the files must be actively managed. And those of you coming from private practice, you know of the practice of bring up of the files, that there is no file that lies there without being turned around to see what is happening. So this is what we have embraced in the new way of doing things, that a file is either actively being managed by the clerks in the registry, by ensuring that there is a hearing date, that all the documents required for the matter to proceed are filed, the case is being given a date, and also the deputy registrar is busy ensuring that the hearings are conducted and no cases remain in the system longer than 3 years. Ekartos kabosido kwenda goikasi kusori na bakosori sabone keminano kia African Cup of Nations kenda takubata inze tigatanya romo likito ndema Steven anyara kutumanya mange kurwa seviti beji kusori na bakosori na kwali ndio mwancho mulira somo rebelivwa Afcon special kurwa SMS yechi kusori kurwa igase getasene kia Ndizi TV kurendo mwancho muri tukolia lero amamereno ya African Cup of Nations nanyare gosoa entunda gusiri tukolia area gatatu kurinde turakonera mange igoro yeri tukelio ria gatatu tunyari kuri ibimero bente bakorekana kwa siri tukolia igoro abwa sema amerani ayu aso eteri tukolia ye ria kabere imemino no bionsi bine banya tukoso buri tukolia igoro nigegoria ye monero ya isaine kwa kitemu cyonse cyari kokosori igoro obo buyibwa bene ase kirombe cya ese cyari kuri cyo buyo butangani ase mirano bye kitimu cyo cintangani Uchaka nerombe ya B niko etimu ya Senegal byabanta abange bakanyara kwenye tyotereri abange bali abanchi be kigosoli bateri etimu ya Senegal gati kitimu kirikirana ndoro wa melio botindi byamambere na ya African Cup of Nations kolende bra abange bakagerete kemerano kyabe getani kitwale kigori kinyinge tiketi koba igo ekabetereri etimu ya Senegal kwanyamaka kitaekanke igo kitaeka ntemerongo kianda kama kwenye robo kuibwa gwetere penalty yale tunoma gosoli Sadio Mane ona kwenye goli timu ya Senegal kwenye robo kuibwa goli ya Masri na Sagero asibai kolete timu ya Zimbabwe ase kimeno kia kabere ime ya group B nigo timu ya Guinea yanyalite kwenye ikore timu ya Malawi na ndekso kuibwa goli yemo asirige na Sagero bara base timu ya Senegal na Guinea kitanga ine ime ya group B weso gutwara chipointi sato chionsi ibere ase meno bya marko bya litukolie goro ime ya group C nigo timu ya Morocco yanyalite kwenye ikora timu ya Ghana egole ya Masri na Sagero nekimeno kyarenge getindi mona kurende abarabu kurwa sensemeli ya Morocco bato walite kisemi chinyinge cha konte timu ejo kwenye robo bwibwe gole Masri na Sagero sibai kolete timu ile mayaka ine una Ghana yose the Black Stars asa kimeno gya kabiri nige timu ya Gabon timu ya mwa basali kurwa timu ya Arsenal mekade buna Pierre Emerick Aubameyang yanyalite kwenye ikore timu ya Comoros yagolie yemo asirige na Sagero iyo kanyana kubeka mino kyomo de street kolia igoro ese kitimu kyonsi kyagweta sobugui wegolie yemo asirige na Sagero litukolero litukolia gatulia mamerani ya African Cup of Nations kwa senseri ya Cameroon dore gosebi mino bya lero bitwale kigori kinyinge bose era kiko buna yorese kigori kinke igo cyoko ya kitimu kunyara konyoro bugui yenda kubategeta sene Ndizi TV dr Bikere ndokera korekane kwa senseri ya Cameroon kigori kirabe ku kipasi kirabe kuna kitimu kirago sorry urese mesa ito yamangana Amayia ne mesa yechigosori kuna botambe elitalia nende mo Steven captain ya unambeye mo wechigosori chikosori chinchigendete boniga ase timu eli ya Algeria bagenda gusari ubonyansi ne timu ya Sierra Leone asibatarabikana egoika bono ekero chikoraga ense ya mabana maro Nigeria ne chikumnyokani na Egypt ekero chikoraga Chinsa ine chabotuko Sudan ne chikumnyokani na Guinea Bissau ekine keminano kerigi African Cup of Nations kegendete kubwata inze ase ensemeri ya Cameroon ikyo eyi na rokuru ase Chinsa mojiji chikosori nyorona umusakitu
somori kwito ndemo Stephen uyori captain 001 ase jigosori na bagosoria na bega koretera himina ne yuna kibenda de kwena kiwa ase ensemeri African Cup of Nations wekrago nango ikomori wa mangana itama ye Chinsa Ikomi korende ekoraga ense ya moya wana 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 uchikomera na Vincent Nyanja iranya kumanyia mange atenda gukwariganiria ime na isiko ya gusinyorana agakwenda gutobwatia gwetera ase mitandao eri yaito ya jamii gwetera asensa media Facebook na botonyora Ndizi TV News baigo asensa media YouTube Ndizi TV News na boto tweet @Ndizi TV News na ande na bosange karengere kyao gwetera ase namba eyera se screen yawe igora buchikoraga Chinsa Ikomi nemo cyabana marwa bano chikonyorana na papa antivirus yo yezo oyimbaba erindanyara koretera chingero cha antivirus igo twarobuliro bia tetariane Brighton Makori. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi nigo bono yakonikira ndekerene nego kurentera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonko bw'umuguzi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebindebinge mbobwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyomba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiega chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunywere mbeo ekerurigireti egetunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywere chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chubusibiriya nigo chibekire tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe chuchire ni gestimera roro chinga kichonsi amacheni gangusire na kubeko asikitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni yebwate wifi iyutari wakanira chinse 29 ni gabwate libagarinene asura
bakanyare gupaki gari yao. Chinyomba icho nigo kiri ase highway ya Kisii Kisumu, busio bw'ichiro ya Embassy, ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataru na Nyakoe, na bugwa Kisimi ase namba inoti 52 250 2yemo 253 252 gose as 161 224 512 24 New Brighton Apartments. Chinyomba chekerero asoko menyekerero. Mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensaki umete na mugasogete umete mambia ewa no moda tena ki tiganda soki kerogo isiko nda nyenzaki na umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo moriere intura gotika maiga mana tuno to kwe vitamin D gete vitamin D morobiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuri yao asenjiri ndunge kima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa aliyatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karo ikiwe sherabneri ya Community Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritual surgery yo umirana na Sara Untita na Brighton Makori. Emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News, na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News, na sensemo ya Twitter na goto tweet ase @Ndizi TV News ina dia tokonyora uchumbe yao asenjira yobokirana boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora kurwa Chinsa chama chingumba no sesimole tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeja Ndizi TV. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange ayatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Untita niga gwashorerie alya abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa lakini mondo to basembirinya saa yera ari mutundika kuri cyambere yategere nae goru ari ente bana ndwari turi kwemanya eri bana na nkugwena yani nari ko genda on off kero monto asense yigatomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asomoroberio ona yaeteire nigoto gotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba na boigo moiroro ritukure Jumatano Chinsa Ikomi 11th chia mogaso obachenu ni goboro bwenye nchomono asubugima bwao kurenda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chirio koria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amaruire ao umerana na Janet Nyamwamu asago koherera na kogosemia iguru yobochenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio bwokomenyukuya kebochenu. So that is why we are teaching mwanchwa morigereria omugusio ito mwanyagetingo ito
ina ritokiri togende tukuraririwaga gatukuria na riratokonye igori tokurariwa ndiga kitomenye buya kebocha buna botambe ngo batabinga eyanje bwanje kera ritukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV. Amatera naro wa makoro wakaigure natumanyitia bateri abuo asebale ekibagokora na muso kibabwate asuko yatera narasire mono na mangana yense mono naganirie ngende gotimuka abantu abange barabatebya mangana mange kera muratuke mukopange mipango yenu umerana na shem papa gochakira Chinsa isano na isatu chemugaso goika Chinsa Ikomi 11Th cia Maragoba iliose